Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов уонна эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүн мин биэриим ыалдьыта бары бэккэ билэр ытыктыыр киһибит, ол курдук элбэх ырыа ааптара, холобур, Дьокуускайга хаар түһэр, Эн истиий, Мунчаарыы, Маҥнайгы таптал, онтон да элбэх саха дьонун кутун-сүрүн туппут биллэр бастыҥ мелодиспыт, Саха Республикатын народнай артыыһа Алексей Васильевич Егоров. Алексей Васильевич, Эҕэрдэ. Ыҥырыыбын студия кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Онуттан бу быйылгы айар дьылга эһиги сойуускут бу Хаҕа сирин ырыа сойууһа төрүттэммитэ 25 сыла. Онон дьэ бэлиэ түгэн диэн, онон сиэттэрэн уоннаттан эйин кытта кэпсэтиэхпин наһаа баҕарар этим, онно бу төрүөт буолла. Бу историятыттан хаалыр буолуохтан эн куруук мэлдьи этэҕин бу түмсүүнү, бу сойууһу аан бастаан Анастасия Николаевна Варламова төрүттээбит диэн. Чэ, бу осена ырыаяччылары диэни кини киллэрдэҕэ дии ырыаяччы диэн. Урут наар мелодист дэнэр этэ. Аан бастаан Анатолий Семенов хамнастаах үлэһит үлэлээн турар хөп. Хэбиэскэй кэмҥэ Иэн Ымытсы диэн тэрилтэ баар этэ. Онон народнай отделга кини чуолаан, олох туһулаан туран мелодистар кытта үлэлиир. Оны били хаһыат тиҥин бөҕөтүн таһааран, ол бу фондовой үлэни бөҕөтүн оҥордоҕо дии. Онтон 92 ыллаах Виталий Андросов, Алексей Калининскай буолан ассоциация мелодистов сирин тэрийэллэр. Онтон сүүрбэһи сүйэ бүтүүтүгэр Анастасия Варламова дьэ биһигини барыбытын кутукунатан мунньан «Союз буолуоххайыҥ» диэн Михаил Ефимовичка этэн 2 сыллаахха ырыа союзтара диэн республика тохсус союһунан буолбуппут. Бастакы председатель Саха Республика народнай артыыһа, үтүөкэннээх ырыалардаах Анастасия Николаевна Варламова буолар. Секретарынан Степан Васильев. Күн бүгүн үөрдү биһи бииргэ алтыһан үлэлээн кэллибит. Онтон мин 2004 сылтан буолбутум. Дьэ, кэпсээ эрэ кыратык оттон эһиги бу союзкут үлэтин хайысхата сүрүннээн туохханый? Союз үлэтэ. Союз үлэтэ олох киэҥ хабааннаах, биһини айар үлэ буоллаа дии. Онон оттон биһиги ырыаяччыларбытын, билигин биһиги союзпутугар 105 тахса ырыаяччы бар. Уонна оттон сүрүн сорукпут диэн үйэтитии майгыта. Уонна ырыаяччылар оттон бу тутан хабан үлэлээн кэлбиттэрин эмиэ туһулуур араас правительство даҕаны министерство культура министерство даҕаны поощрение тугар үлэлиибит уонна кинилэр кинилэри оттон биһиги көҕүлүүбүт бэйэлэрин улуустарын иһигэр араас тэрээһиннэри тэрийэллэригэр маассабай культураны хайыннаралларыгар Саҥа ааттары талааннары оттон таһаарарга өйүүр эмиэ ылсар буоллаххыт Ырыата биллэр буолуохтаах, биллэн турар. Аҥардас улуус иһигэр, түөлбэ иһигэр буолбакка, республика биллэр уонна кини ырыаларын биһиги билигин биллэр көстөр ырыаттарбыт биир эмит ырыатын ыллыыр. Ону таһынан кини общество дьайыылаах үлэни оҥорор буолуохтаах. Ол аата оҕолору кытта, ыччаты кытта, нэһилиэнньэни кытта үлэлиир, бэйэтин тула дьону түмэр общественная организация буолар бу ол ирдэниллэр. Оннук дьоннору түмэһатыыбыт. Онон били дьайыылаах буолааһыны, духовноска культура хайдыытыгар дьайыылаах дьоннору түмэһатыыбыт. Онон атта союзпут бар, эми юридическая организация быһыытынан үлэлии олордохпут дии. Алексей Васильевич, өттө билигин биһиги сахабыт ырыатын таһымын туһунан игин кэпсэтиэхпит. Ол эринне мин эйиттэн тон кыратык ыйытыахпын баҕарабын. Бу бэйэҥ биографияҕыттан да буолун наһаа үчүгэй ырыалары айар мелодист киһи буолаҕын. Эйиэхэ бу ырыа айаргар туох сабыдыаллаабытай аамаҥнай? Киһиэхэ оттон туох диэн бар буоллаҕа дии. Бэйэҥ да билбэккинэн дьылҕа хаан ыйа сытар бэйэтэ этэр буоллаҕа дии. Ону мин олох ырыа ыйыахтаахпын дьэ ырыа ыйааччы буолуохтаахпын диэн оннук буолбат. Били эн хаарга хардаана үүннэрдиҥ диэн хоһоону ханнык сурунаалга этэ чолбон буолта дуу хотугу улууска дуу көрөн бараммын хайа бу наһаа үчүгэй хоһоон дии дии санаан баран онно тута тута олох мелодията кэлбитэ. Онно ыллаабыт бастакы ырыам буолла Иван Егоров тылларыгар. Кэбээйиттэн төрүттээх биһиги Бастакы Хотугу улус Чолбон журналыгар редактор. Бэтэ үчүгэйкээн киһи этэ. Онон оттон ити оннук, онон туох сабыдыаллаабыты бэйэтэ оннук. Онтон ыал буолабын, Катяным көрсөбүн, үөрүү-көтүү хайдар ис-искиттэн үчүгэй күүрээн уонна тулалыы эйгэҥ уонна ырыа туһугар оттон диэн олох эдэр эрдэхпититтэн биһиги хайаатахпыт. Музыкальный училище диэн бэйэбит хомус диэн ансамбллаах этибит. Уонна биһитин оттон классика үөрэнэр дьоннору, музыканнары били чэ мээнэ-мээнэ ырыанан, холтууранан дьарыктанымаҥ, оннук маннык киин диэн мөҕөллөр эгин этэ. Ол гынан баран иһинтикэбит кэлин идэ буолан бу манан ыһык хайдыытыгар үлэлиэхпит-хамсыахпыт диэн онтон ол туга битэ буоллаҕа дии. Ол хаккаттан холобур чэ биһиэхэ биллиллэр этилэр Кристопер Максимов, Ольга Иванова, эбэтэр чэ Денис Данилов. Эн ырыаларын арыйда кинилэргэ хайда тамарынаабат ырыалар. Аха. Вот эти туох Ол эйиэнэ онноор толорууга кытары ыарахан диэххэ. Биһиги били аан бастаан Катялыын ыллыырбытыгар Ото биһи музыкальнай үөрэхтээх иҥин да буолабын буола полифония иҥин диэн экономовай бары иҥин диэн оттон хин билэр буолан сахарыытын эмиэ хайдара бэйэбит дууһабыт иэринэн ари таһымнаахтык көрдөрүөххэ диэн бу ханааттан онто бэйэбит ханаабыт онно сытар буолла. Ол иһин биһиги аны Катя буола түргэн байды ылынар этэ партиялары. Инньэ гынан бу буолан араас полифоническай хабааннаах ырыалар иҥин дуэт буола, биһиэхэ диалог буолла дии, кэпсэтии ырыа буоллаҕа дии. Уонна биир икки киһи биир санааны этиитэ. Онтукаҥ буоллаҕына өссө туох дии сылдьыбыттара бу Егоровтар ырыаларын киһи концерга иһиттээн истэр ол гынан баран ыллыы тахсыбат. Наһаа уустук бу маннык буолара хайда эрэ диэн иҥинчэ саҥараллар этэ. Онтон дэриэбинэҕэ ыллыы тиийдэхпитинэ бу биирдэһэ ыллаан истэҕинэ биирдэһэ ити тоҕо атыннык туу гынарый диэн курдук. Тоҕо мэһэй этэ. Онтон иһин дьон норуот музыкальный таһыма улаатан биһиги холобура ырыаяччылар, уну музыканнар дьон музыкальный культуратын маннык өрө тардан иһиэхтээх буоллахпыт дии. Оны кинилэр кытта тэбис тэҥэ биир туохха сылдьыбакка манна өрө тардан өрө тардан хайыннаран иһиэхтээх буолла. Ол курдук сүрүн сыалбыт оннук буолла. Онон Чоран ансамблга ким Георгий Сергучев кэлэн бэртээхэй аранжировщик аан бастаан саха ырыата дьиҥнээх многоголосия эстраднай хайысха бу обработка диэн хайдаан аранжировка диэн хайдаан бу биһиги чороон нөҥүө дьоҥҥо эһэргэһэ таһаарда. Эн айар үлэҕэр бу чахчы чороон бөлөх сүҥкэн оруоллаах. Маны эһэргэ Аркадий Алексеев айар бөлөҕөр эмиэ эһиги бастакы иитиллээччилэр буолар буоллааххыт. Аа, тоннук Аркадий Алексеев биһи туохтааппыт 92 сыллаахха чэ олох үлэтэ суох буолуу. Икки сылы быа Тумус Михайловна кытта араас сахалыы тойуктары, композициялары оҥоро-оҥоро олус умсугуйан төрүллээппит биир хадда хамнаһа суох. Ол гынан баран үлэбитинэн дуоһуйан. Онтон ол Өссө мен НВК хорга гын ыллыһыдьыбытым ээ. Э бу биһиги радио хоругар. Анна ким Феврония Алексеевна Баишеваҕа. Анатолий Саввинов. Э сеп Анатолий Саввинов. Кини кэннэ Анатолий Саввинов буолбута. Оны мин тенордарга киирэммин отон отону билэр буоллаам дии. Разы туруйуктаа кыттаңын Сава Бензеллää кыттаңын разуллаан киирэн барбытым. Онно ырыттахпына Аркадий Алексеев ыҥыран ылан баран, «Дьэ, Алексей, туох бөлөх тэрийээр гынамын, онно миэхэ киириэххит да бу Катяҕынаан» диэбит. Ата бэп буолла дии, концердиэхпитин, гастроллуохпутун баҕа бөҕө буолла. Онтон ити кимнээҕи ылабытый диэн биһигиттэн оттон наар туоһулаһар тоҕо диэтэххэ мин эйгээ сылдьар буоллаҕым дьонон. Мин бу кими Александр Бурнашев үрдөөшө парадис дьэ тахсан эрэр. Аскалон Павлов олох эмиэ туохха да хатыламмат үчүгэйкэ арыалардаах кинилэри ылыахха диэн. Оны кини Раиса Захаровна кытта очолорго гастрол сылдьаллар. Инньэ гынан үрдөө үчүгэй иллээх бөлөх буоламмыт. Республика 5 сылы быһа биллээппит наһаа үчүгэйдик. Алексей Васильевич, то иде қойып холор бу эһиги союзкутугар саамы улахан холобур бырайыгынан бен өтөбен туга ааттыҥ этэй? Тан осенан туга бит. Биһиги Аркадий Алексеевич үлэлээн бүтэн гастроллаан иҥнэн бүтэн мен кайдары кэргэмминэн ырыаны хайыннары массаҕа таһаарыы улахан проектынан дьарыктанан барбыппыт. Онон буоллаана били ылдыыр улахан республика биллэр дьахталлары мунньан далбар хотун диэн оҥорбут Лана Юргинаны кытта саҥара диэн улахан фестивали хаҕалаабыппыт. Онтон отдел искусств министерства ким Ксения Андреева олорор этэ. Кинилиин алтыһаммыт биһиги мин исполнительный директор буолан «Поет земля Олоҥхо», «Пою мою Якутию» диэн улахан туохтары үс министерство кыттааннаах улахан массаҕа тахсар үлэлэри оҥорбуппут. Сүүрбэһис үйэ уостан түспэт ырыалара диэн «100 незабываемых мелодий 20-го столетия» диэн улахан проекттары оҥорбуппут. Ол билигин да ЛБК көстөр Ол биһиэхэ баар. Светлана Юргиналыын ыыппыккыт эһиги. Юргиналыын биһиги бэйэбит концертнай агентствотын үлэлээбит. Онтон Святослав Павлович ыҥырыытынан туха кэллэхпит Дом дружбы народов. Онтон Анастасия Варламовна 2004 сыллаахха бу Союһу дьаһалай диэн эппитигэр оттон онно үлэлээн киирэн барбыппыт. Улахан автордарбытын биһи хаһан баарар ырыаҕа улахан оҥорон кэлбит дьоннорбутун биһи куруутун өйдүөхтээхпит, саныахтаахпыт, уонна кинилэртэн тирэх ыламмыт ырыа хайдан иһиэхтээх диэн. Конкурста бит үрдэ элбэхтэр этэ сир биһик диэн, биһик ырыата диэн, ыылы тургурдар ырыа диэн, кыайыыга аналлаах ырыалар, бу ыччаттарга элбэх элбэх конкурстар оҥорон кэллибит. Онтон хаам улахан лебу саха антологията буолла дии. Саха ырыатын антология. Икки томнаах. Икки томнаах. Маны уһуннук үлэлээбиппит. Мин 500-тэн тахса ырыаһын отатын суруйбутум. Уоннаттан ити улахан Ити олох үйэлээх пааматынньык. Ити ырыаны өйдүүр уонна ырыаны куруук наадыйар дьоннорго олон кинигэ буолла ди остуолга сытар. Онно көрөннөр куруук ким суруйбута, ким хайаабыта ди. Ол механабар олох иделээхтэргэ эрэ буолбакка хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар булуохтаах кинигэ дии саныыбын. Дьэ манна буолан эксперттэр бөҕө түллээбиттэрэ. Биһи тылларын, мелодиятын барытын олох сыысхала суох таһаарыыга Онно Кирилл Афанасьевич игин үлэлэспитэ, туох өттүгэр Герасимов. Композитордартан. Да тылыгар өһүгэр игин. Оны Виталий Андросов бэйэтэ улахан үөрэхтээх, уна интеллектуальный үрдүк таһымнаах киһи. Кини итиннэ эксперт быһыытынан эмиэ наһаа элбэх көмөлөспүтэ. Өссө мин 100 ырыаны суруйбутум нотатын туох баара республиката мунньаммыт Саха сирин туһунан 100 ырыа. Онтуган буоллаана республика 100 сылыгар таһар эмиэ хаччыбыт суох. Онон хытар ол барыта биоска тэҥин барыта оҥоһуллан баран. Дигинэ тахсара буолуо үчүгэй буолуо этэ. Унаасыки радиоҕа эн кэпсээҥин солорун биир наһаа ыра санаалаах эбиккин дии. Туох диэн? Отучу Өксөкүүлээх киинин аттыгар турар ырыа скверигэр хадары үчүгэй баайдык уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн ааттаан үчүгэй гына оҥоруоххутун баҕарар эбиккит. Аллея Певцов диэн дии ааттаах. Ону бу Дмитрий Михайлов эйиэхэн ВК үлэлээбитэ учуонай хайда туох киһи буолла дии үөрэхтээх уонна наһаа олох эдэр сааһыгар барбыта үгүс элбэх ырыалары хаалларбыта. Ону Дьокуускай куоратыттан неофициальнай гимнэ да диэх хөп народ саама сөбүлээн уоттаах түҥгү Дьокуускай Альберт Бүлүүскэй тылларыгар. Ону буоллаана бу биһиэхэ холор световой музыкальный фонтанный маны композиция. Ити Карл Маркс сквергар сквер песни диэн аатыран уоттаах түҥгү Дьокуускай диэн уоттаах күстээх музыкалаах оонньуур фонтаннаах киэһэ аттан Дзержинскэйинэн киһи портан кэлбит омуктар даҕаны ыалдьыттар даҕаны бэйэбит да дьобу ааһан сүргэлэри көтөҕүллэр онно үчүгэй баайы манна аллеялаах онно киирдиҥ даҕаны уота күһэ күлүмүрдүү турар фонтаннаах эннээх уоттаах түҥҥү Дьокуускай диэн итинник баара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн. Онон конечно, билиһи общественная палатаҕа киирэ проект баар буолуохтаах буолла. Онон мин ити Николай Алексеевка урукку куорат архитекторыгар эппитим, онон иэйиитэ үчүгэйдик киирэ илик быһыылаах, оҥоруом, оҥоруом, оҥоро токкуйдуу сылдьабын диэбитэ. Онон баҕар хаһан эрэ олоххо киириэ дии. Оннук ээ. Бу аҕа көлүөнэ биһиги мелодистарбыт чэ эйигинэн түмүктүөххэйиҥ. Холобур, Алексей Егоров. Ол кэнниттэн чэ Аскалон Павлов, Айыы уола Байбал Хеменев. Чэ уна кэнники бу Уля Сергучева Күннэй. Хепте. Отто кини кэнниттэн кэлэр көлүөнэлэр бу ырыаһыттары ырыаяччылары туох дьаһаныгын. Мен холобур бу ааттаабытым ити өйдөнүллэр идилер бэйэлэрэ туспа буочардаах, туспа суоллаа истээ. Бу күннэй ырыата диэн киһи билэр, бу Байбал Хеменев ырыата диэн бары уоста түөрбэ кылы. Отто бу ити кэннинээҕи, ууле кэннинээҕи көлүөнэлэр хайдахтар диэхэнэ. Оттон аны тэбинэ баар биир сааһынан ер буолан итини хайыр буппугу. Ол гынан бар оттон хас биирдии көлүөнэ бэйэтин иитинэ бэйэтин дьүрүскэнигэр дьүрүлүгэр онно олорор буоллаҕа дии. Кинилэр онтон дуоһуйуналлар, онтон үөрэллэр-көтөллөр, астыналлар, дуоһуйаллар. Ол гынан баран билиҥҥи ити эдэрдэр ырыаһыттар хим биир Хетте уну саҕа онус урукку хүрбөһү сүйэ ырыаларын билин кавер оҥорон ыллыы хатыыллар уонна этмин студеннарга түлэлиир буолан билэр буоллаам ди. Уонна этэллэр урукку ырыалар наһаа да үчүгэй бу мелодиялаахтар наһаа да үчүгэйдэр. Билигин буоллаана тэтим олох уларыйда дии, олох тэтимэ түргэн, ол иһин буоллаана билин наһаа диапазоннаах ырыалар иҥин ыллаабаттар. Те кварта, квинта, оҕурдук, оны реп майгылаах, те хип-хоп итинник курдук ырыалары ыллыыллар. Ону эдэрдэртэн ыйытабын. Эйиэхэ бу ырыаны иһиттэххинэ тугун сөбүлүүгүнүй диибин. Буот. Хэп. Ону була кинилэр этэллэр. Миэхэ тыаһын өбүлүүбүн. Барабаан тыаһын тугун, осына бу тугун, доҕуһуолун диэн. Ол ата кинтэн били эттеригэр кииннэригэр били кини доҕуһуола дьайан киирэн, ол тэтимин күүһүрдэриттэн. Онтон кинилэр хайдары астыналлар, дуоһуйаллар эбит. Биһи болана көлүнэ биһиттэн кырдьаас күн бары ырыа ис хоһоонун мелодиятын хайыра тиийбит буолла дии. Аны ол иһин тылга өскөҥүн бэйэлэрэ суруйаатыыллар, бэйэлэрэ ханаабыттарын оны кумааҕыга тиһэн баран ону ыллыһатыыллар. Ото биһи онно ол түгүрүлээн ай кэллибит ти тылы тупсарыаххайын, тылы хүтэримиэххэйин уонна тылы буортулуамааххайын диэн. Онно үлэлии атыыбыт биһи студияны оҕолору кытта үлэлиибит, студенттары кытта үлэлиибит. Онто биһи ырыаячылар бары республика араас муннуктары бары ити туһугар эмиэттэн үлэлии хатыыһырыттахпыт ди. Хэбиэсэ кэмҥэ мин алҕаһабат буолахпына иһин цензура диэн баары булуу буллаҕа да. Ырыа тылын уларыттараллар игин диэн баар этэ диэн. Биир ырыа тылыттан ултаан игин де мантыга игин уларыт диэн. Ол цензура баара миһэн бар эмиэ үчүгэй эбитэ. Тоҕо диэтэххэ все-таки туох баар киһи холоро норуот интеллектуальнай таһыма үрдүк буолуохтаах буолар. Наһаа барыта пахаамнаска ол муну жаргонна блатной тыллары буолбакка киһи ырдыкка кэрэҕэ үчүгэйгэ нар тардыһыахтаах буолла дии. Онон биһиги холобура поэзия уонна ырыа наһаа дьайыылаах буоллаҕа дии. Эн холобура ыллаабытыҥ маны күлэ үөрэ табаарыстарын кытта ыллаан аспытыҥ ону таһааран кээстэххинэ сүүһүнэн тыһыынча мөлүйүөнүнэн киһи истиэ дии. Уон онтон үөрэнэн оҕолор ыччаттар эмиэ оннук хаҥаран иҥэрэн оннук ыллаан барыахтара дии. Онон буоллаҕына киһи эппиэтинэстээх буолуохтаах. Урут цензура диэн баар этэ. Оннооҕор обкомҥа хас биирдии ырыаны биһи толорор ырыаларбытын чорооҥҥо барыта разрешается к исполнению диэн хоһоонугар маннык бэчээтигин туруораллар этэ. То аара туох курдук жандармерский курдук буолан баран туохтаах буолуойуттан ол ондуор була үчүгэй хаачыстыбалаах үчүгэй туохтар тахсаллар этэ. Онон билин цензура хайара көрүҥэ хим бир баара буоллар художественный араас холура тугунан бу ырыаны көрүү уонна бу маннык тугу толорумаҥ диэн оттон маннык салайан сирдээн биэрэр, сүбэлээн амалаан биэрэр диэн булар буллаа ди. Оттон дети ырыабыт холобур мелодията диэн хэпту, матыыба диэн хэпту, музыката диэн хэпту хайата холобур араастан биллэрэллэр же. Это тини туох мелодия диэн оттон мелодия нуучалыы буоллаа ди. Матыыф диэн буоллаана мотив диэн. Ханнык эрэ кэрчигэ. Мелодия кэрчигэ буоллаа ди. Мотив диэн. Онтон туох биһи тини дьүрүл диэн эхиллэриэхэйин диэн тоҕо диэтэххэ хахалы хем биэрити бэйэбит терминнэрбит угуйук диэбит курдук, тохтобул диэбит курдук. Элбэх итинде киирдэ ди киһи кулгааҕа үөрэнэр ди. Дьүрүл, дьүһүйүү, дьүрүһүтүү тыллары. Уонна дьүөрэл диэн. Дьүөрэл диэн холобура гармония дии. Дьүөрэлэһии буолла. Дорҕооннор дьүөрэлэһиилэрэ. Дьүөрэл. Дьүрүл буоллаана дьэ бу холор ырыа мелодията. Онон буоллаана итиннэ оттон баҕар киирдэр киирэн иһиэҕэ биһи сыыйа баайа бу эйгэҕэ тахсар информационнай каналлар араас туохтар ити ситимҥэ даҕаны итини бэйэбит туттан киирэн бардахпытына кулгаахпыт үөрэниэ. Уонна ол туох да куһаҕаны оҥорбот дии саныыбын. Онон биһиги ырыайааччылар дэнэбит, мелодистар дэммэккэ оттон. Ону били дьон үөрэммитин мелодистар, ким ким мелодист диэтин буолан баран ырыайааччы буоллаа дии. Ханнык поэт хоһоонор эйин ордукча иэйиигин уһуунараллар диэххэ угуттууллар диэн. Хайдары эн иэйиигин кытта эн туора били дууһаҥ кылын кытта хайдары алтыһар сөп түбүһэр ол долгунугар хөп түбүһэр хоһооннор хото хоһооннордоох хоһоонньуттар холура киһи ханыыра буолуо. Мин хаама үллэспит поэтым бастаан Родион Еремеев биир дойдулааҕа. Это мунчары, дьикти түгэн, кэрэ кыыс, сурук. Те онтон да алтырыгына киниэ хоруйбутум. Онтон улаханнык алтыспыт поэтым Уххан. Уххан Уйбааны кытта элбэх ырыалардаахпыт. Уонна Өркөн кинини кытта сүрдээх элбэх түллэспитэ. Уонна Уххан бу дьиҥнээх саха поэзиятыгар олох ураты хуолуй ийи хааллара сылдьар олох улахан поэт дии саныыбын. Уонна киниэхэ поэзия баар. Онтон Михаил Тимофеевы кытта үчүгэйдик алтыспыппыт. Кини дьиэтигэр ыҥыраан, үчүгэй баайдык чаайдатаан, кэргэнин кытта ыалдьыттатаан, иҥиннэ наһаа үчүгэйдик истиҥник билсэр этибит Михаил Тимофеевтан. Кинигэ Дьокуускайга хаар түһэр, анал мэлдьи бииргэ буолуох, аар хатыҥ иҥин диэн ытырыаларбын киниэхэ эмиэ мин хас сэттэ хас ырыаны суруйбутум. Ол ырыалар буоттан барыта ылланаллар. Уоннаттан ким буолла диэн Наталья Михалева Сайа хоһоонноругар. Сайа хоһоонноруттан үгүс киһи уруйар. Ону кини ырыалара хайда эрэ олох били этэллэр дьэ хоһоонньуттар мин хоһоонум диэбэттэр ырыам дииллэр. Ол курдук бэйэтэ хоһоон бэйэтэ дьүрүллээх, бэйэтэ дьүһүннээх. Онон буоллаҕына бэлэм ырыалар диэххэ сөп. Оннук. Чэ ити курдук. Уонна Леонид Попов чэ итинник. Наталья Харлампьева эмиэ баар. Наталья Харлампьева биир ырыалаахпыт Хаарсылааһа диэн. Хаарсылааһа. Уонна Саргана Гольдерова баар, Галина Фролова баар, уонна Светлана Егорова баар. Светлана Егорова биллибэт поэтесса. Ол гынан махтаныаҥ дьылҕаҕар, били сиэккилин дигэр олордум суһуох игин диэн. Ырыалар ити ким Светлана Егорова киэннэрэ. Онон би туохтарбын концертим аайы поэттарбын куруук ыҥырааччыбын. Тоҕо диэтэххэ биһиги тылга наһаа сүгүрүйэ сыһыаннаһабыт. Тылы айар киһи бу айымньы улахан аҥаарын этэн биэриитэ буолла. Бу маннык дьүһүйүүнү, маннык тугу эн мелодия эрэ айыаххын наада диэбит курдук дьүрүлүн оҥоруоххун наада. Оннук буолар. Ону холура эн туоххар иигэр хөп түбэһэр буоллаҕына. Ол иһин ити биһи поэттары, хоһоонньуттары дьиҥнээх бу тылы поэзия оҥорор дьоннору мээнэ тылы сааһылаан буотах буоллаа дии. Именно поэзия. Итинник наһаа ытыктыыбын уонна кэнсиэрбэр ыҥырааччыбын. Ити элбэх ырыалардаах поэттарбын. Уонна ыҥыран баран наһаа сибэкки бэлэхтээччибит. Дьоҥҥо сэргэ туруоран көрдөрөн. Вот. Алексей Васильевич, оттон ити үлэбит туһунан кэпсэтэхэ итинник хэптэ быһа тардан. Оттон кыратык эмиэ дьэ бэйэҕит туһунан хайаан мин туоһулаһарбын сөбүлүүбүн. Бастаан туртан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьэ бу социальнай ситимҥэ ааҕаммын наһаа үөрдүм. Эһиги дьиэ кэргэн бу Екатерина Борисовна уонна бу эн Алексей Васильевич дьэ хос сиэннэммиккит. Онон ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун. Бу вот наһаа үчүгэй дии. Дьэ тэҥҥэрэ буоллун, сахалыы хэмэйдик. Бэрэ ол аты оччону ким өркөн эһэ буолла бэ. Өркөн эһэ, Иза эбэ. Тон олох баран иһэр була, халҕанан иһэр. Оттон би оҕо курдаан деген номну чөрдоннарын ааспыт дьон буоллахтара дии. Эһэ эбэ буолан буоллаҕа дии. Онон киһи итинтэн үөрэр эрэ. Оннук. Мин эһигини иккиэҥҥитин бу Екатерина Борисовнаны кытта биэриибэр ыҥыра сылдьыбытым. Эһигини кытта кэпсэппитим. Ити ис сүрэхтэн диэн биэриэтэ. Бүгүн була эн хоҕотох кэлэн олороҕун. Онно эн биллэн турар ол киһи аттыгар киһи баар буоллаҕын оттон килбигийэн оттон аһаҕастык кэннэппэт билигин кини хуоҕарыттан ыйытыахтара буоллаҕа дии. Истиэҕэ дии. Ону те эн Екатерина Борисовна диэн саамай дьэһэбилүүр хаачыстыбан дьэ туох диэн этиэҥ этэй? Онтон киһи бу ыал буолан бииргэлэһэн олордоххуна киһи өйдүүр буолар эбит. Ону хайда эрэ сыл-хонук элбээн баран истэҕинэ бу ийэни, ыал ийэтин, эбээтин ытыктыырыҥ ордук күүһүрэр. Онон дьахтар олоххо муударай. Хэптэ, мудрее мужчины диэххэ этэ. Онтон булана инньэ гынан холобура эр киһи билким киэнэ баар этэ. Эр киһи талаанын тахсыыта уонна самныыта дьахтартан диэн. Ону билигин Ону көрөҕүн. Туох баар холобура үлэлиир-хамсыыр үчүгэй улахан дьиэ кэргэттэр бу дьахталлара итини тыылга сылдьаннар кэргэннэрин эр киһилэрин эпикыл таҥастаан, хаптаан, аһатаан, көрөн-истэн, хайысхалаан, эҥиннээн, сүбэлээн-амалаан. Онон били эр киһи дьахтар өйдөрө-санаалара биир, даже оннооҕор дьүһүннүүн майгыннаһар буолан бараллар. Онон мин буоллаана, конечно, олох ханнык баара дьиэ кэргэҥҥэ оттон дьахтар ийэ диэн улахан ураты. Эр киһи дьахтары кытта бу иккиэн бииргэ үлэлиир-хамсыыр биир эйгэҕэ кэпсэтэр-ипсэтэр уонна ол эйгэни хайдах буоларын иккиэн сүбэлэһэр, иккиэн тэҥҥэ куолулуур буоллахтарына, өссө ордук үлэ тахсыылаах уонна тугу токкуйдаабытыҥ барыта өссө тахсымтыа буолар буоллаҕа дии. Онон билигин маннык кэтээн да көрдөххө, бу Россия улахан деятеллэрин да артыыстарын да республика биһиэх улахан дьон ыалларын да кэтээн көрдөххө, наар иккиэн биир идэҕэ үлэлиир буоллахтарына ордук таһаарыылаах уонна ордук ордук хорутуулаах буоларына это олох ымыйа олох дьэ наар үлэбитиэ бииргэ туохпутуа оннук буолбат. Онон мен эдэр ыччаттарга этиэм этэ. Онтон туохтаама ханарҕаамаҥ олох бэйэтэ көрдөрөн иһиэ ол наһаа үчүгэй. Ону буолла туох дииллэр биһиэннэрэ били наар били сенсацияны наар туора дьэ хайытыылааҕы ону көрдөрөргө дьэ ону журналистар ону туруулаһаллар кулуук дьэ туох эрэ көннөрү наһаа үчүгэй олорор ыал эчэ бу үчүгэй туох да кинилэргэ киһин тириһиргиирэ суох диэн. Онтон ханнык эрэ дьэ арахсыбыт куһаҕаннык олорор дьэ туох эрэ буолбуттар хаста да ойох хаста да эргэ тахсыбыттар дьэ ону дьэ көрдөрө көрдөрө ону наоборот төттөрүтүн үчүгэйдик олорор дьиэ кэргэттэри үчүгэйдик олорор бу туохтары ийэ уустан аҕа уустан ону көрдөрөн ону угуйуктаан бу норуот туруктаах буолуутун дьиэ кэргэн куруук этэбит дии дьиэ кэргэн бигэ тирэхтээх буолар государство ордук бөҕө буолар диэн. Онон ити олус сөпкө этэллэр. Уопсайынан киһиэхэ туох хаачыстыбаны сөбүлээбэккиний? Эбэтэр уопсайынан эн киһи киһиэхэ сыһыаныгар тугу сөбүлээбэккиний? Эриэхэмэй туохта угаайылаах туохтар ыйытыы буолла. Буоллун. Онтон мин абар хаамай үрдүк хаачыстыба чиэһинэй буолуу диэн. Чиэһинэй хайдах баарынан диэн. Оттон олоххор бэйэҥ хаамай ыарахан түгэнинэн тугу ааттыаҥ этэй? То уустук түгэннэр диэн буолла. Холобура ол хим биир ол ийэҥ аҕаҥ барыыта олоххо баар туохтар буоллахтара дии. Онтон ну трагедия оҥостубат буоллаан ол хим биир олох хаамыыта баран иһэр буоллаа дии. Онон оттон Ата айар үлэҕэ аччытыгар айар үлэ бараттан миэхэ мин оннук ол ыарахан түгэн баар этэ дии санаабаппын. Һин оттон кыракый күчүмэҕэйдэр бааллар буоламма баран иһэр буоллахпыт дии. Онон хайдах баарынан киһи ылыныан наада буолла дии. Холобура дьоллоох киһи диэн бар дии. Мин туохха үчүгэй тугу аахпытым. Счастлив не тот, у кого есть богатство, деньги, это, а счастлив тот, кто довольствуется и радуется тем, что у него есть сегодня. Сөбүлэһэҕин Сөбүлэһэн. Дьоллоох буолуу. Киһи күннээҕи ханнык бара киһи бэйэтин кээмэйинэн онон дьоллоох. Ол ата киһи дуоһуйуохтаах онтон олоххо тардыһыылаах буолуохтаах. Эн айар киһигин бу сүрдээх үчүгэй ырыалары айаҕын, оннук киһи биллэн турар этэргэ дылы эмоциональный да буолар буоллаҕа дии. Туох эрэ маннык бэт кыраттан даҕаны үөрэн, сөҕөн-махтайан ырыа да айбыт түгэннээх буолуоххун сөп. Онтон туох диэн баары ырыаны били вынужденно күүһүлээн айыы диэн туһунан ким еще байды Юрий Антонов хаһан эрэ эппитэ дии. Ону ырыа айбакка сылдьаҕын сылдьаҕын онно киһи төһө бары сылдьан хаалыан сөп диэн. Ону надо себя заставить диэн посидеть за инструментом, за роялем. Оннук олорон холобура кыннаххына син биир тиийэн кэлэр диир. Били аан бастаан көннөрү туох музыка сүрүйдэ олорон онтон туох эрэ кылгын таарыйан. Оннотон үөрэр түгэнин үчүгэйдик туох эрэ аранжировка табылыннаҕына, холор вечер ааҥҥа сылдьаммыт обработкат наһаа үчүгэйдик табыллан дьоҥҥо сэргэҕэ тахсан ыллааҥҥын, ону умайык кэлэр. Тумус Михайловна кытта үлэлээммит холобура ити тойуктарбыт иһин оонньоо киһи ханнык эрэ олох атын эйгэҕэ тахсар. Били оһуохайга киһи туохтуур бат оһуохайга дьиҥинэн ити дьоннор көтүү диэни билбэттэр ээ. Ити мээнэ ойуоккалыыллар эрэ дии. Дьиҥинэн ити тоҕо дьоннор ии курдук маны эргийэн аргыый аҕай бараллар этэй. Кини көтүү дуоһуйуутун ылаары, сиртэн тэйэн көтөн тахсаһан. Ол итин оннук майгыны билбит оһуохайга дьиҥнээх оһуохайга онно хайаабыт киһи оһуохайы ордук туохтуур сүгүрүйэр уонна бу үҥкүүгэ ол дуоһуйуутун куруутун ылаары оһуохайга киирэр диэн. Били би Биирдэ оннук биһиэхэ буола буола сылдьыбыта. Дэриэбинэбитигэр биир киһи эппитигэр аргыйа маны хааман маннык туора тэтим таҕыстаҕына аргыйа сиртэн маннык көтөн тахсаҕын. Көтүү, дайыы диэн. Оны этэллэр көтүү диэн. Онно эккирээн да көтүү буолбута. Алексей Васильевич, ата дьэ эн сүгүрүйээччилэриҥ ол иһигэр мин эмиэ баарбын. Дьэ эйииттэн билигин хаҥарыгалары төһө күүтэбитий? Уопсайынан билигин наар ити оҕолору дьарыктыыгын дуу, эбэтэр иһин биир айаргын тохтоппоккун, эбэтэр сорох дьоннор бэйэтин кэмигэр айыахтаахпытын айбыппыт диэн тохтоон хаалар түгэннэр баар эбит. Мин кэлин вокальная обработкаларга охтон хааллым. Оҕолорум буолана многоголосие буолла дии. Ол иһин була вокальная обработкалары студиябар куруук оҥоруохтаахпын. Аны студеннарбар оҥоробун вокальная обработкалары. Ол иһин буоллаҕына сыл устата наар онно үлэлиибин. Ырыа олох айбаппын диэппин бидилээн бааллар. Чего? Бет. Алексей Васильевич, киһи бу үксүгэр маннык айар дьон хөп, эбэтэр буоллаҕына дьон хараҕын далыгар сылдьар дьон сынньаналлара диэн соҕотох буолууга. Эн хайдаххыный, холобур, бэйэҥ бу чуумпуга хааларгыттан, иһийэргиттэн ордук сынньанаҕын дуу, эбэтэр син биир эн дьону кытта куруук бииргэ буолаҕын дуу? Та мин оттон оннук субус соҕотохпун бу диэнгиттэн куттанабын. Хайда эрэ отон били туох ону өбүлээппин соҕотох. Эйиэхэ оннук табыллыбат даҕаны. Табыллыбат даҕаны уонна хуо итинник дуоһуйуу кэлэрин мин туохха сылдьан билбитим. Киһи соҕотох бэйэтин чуумпутугар хаалан иһийэн сааһыланар кэмин. Ити үүтээҥҥэр бараҕын дии. Оны үүтээҥҥэр соҕус сотоон чааҕыйах хонук, 2-3 да хонук буоллун. Бу тахсаҥҥын күөлгүн көрөн, аргыйаа мончуктаргын бэрийэн, бэйэҥ үчүгэй сааһынан уоккун оттунан, Онно баҕардаххына киирэн кус кэтэһэн, баҕардаххына киһи илимҥин көрөн, айылҕалыын собус соҕотоҕун оннук алтыһан, ол дьэ соҕотох соҕотох буолан айылҕаны кытта иһии, ол эбит аамай үрдүк дуоһуйуу. Онно кырдьык киһи сааһыланар. Онтон көннөрү олоххор туоххар соҕотох буолбатах киһи. Сөбүлүүр аһыҥ бүлүүдэн тугуй? Мин оттон сөбүлүүр бүлүүдэм тугу сөбүлээччибин? Катя наһаа үчүгэйдик пирог оҥорор, үчүгэй блины оҥорор. Ону блинини ити бэйэбит үчүгэй барыанньабытын арыы кислый туох кислый оҕус туохтаах ону сливочный арыыны кытта маны бараньалаама рулет оҥорон бааны иһиирбин наһаа билим. Чити хаамай сөбүлүүр бүлүүдэ. Уонна туох собо иһинэн ойоҕоһунан, тылынан оҥоһуллубут пирогу сөбүлүүбүн. Ирииһи кытта оҥоһуллум. О, пирог вообще олох үчүгэйкээн ас дьэ. Оннук биһиги саха сирэ хоболоох дойду буолла. Оннук эбит аа. Оннук оҥостон сиэр эрэ. Дьэ, рецебин көрдүүһүкпүн диэх. Онуттан эн бу кэнники ырыаларгыта ити билин аайы кэпсээбиккэр эһиги бу дьиэ кэргэн куруук мин харахпар көрөбүн элбэх ыччаттардаах, элбэх оҕолордоох. Өссө дьэ ити эбэҕит баарын хаҕана наһаа үчүгэй ырыа ыллаан устубуккут дии. Ырыаннан туолуо диэн. Дьэ ырыанан туолуо диэн. Ити наһаа ити кэнники ырыаҥ буоллаҕа дии. А, это Галина Фролова хоһоонугар суруйбутум. Уонна буоллаана иккиэн ыллаан испиппит, онтон ким Екатерина балта Александра Алексеева ийэбит үбүлүөйүгэр Бу ырыаннан биһиги дьиэ кэргэн үчүгэй баай видео көстүү оҥорбоппут дуо диэн. Оны эбээбитин ыллаппыппыт. Аҕыһоннаах киһи холобура Тулам саяга сырыанан били аныгылыы оҕус мелодия буолла дии. Кини буола били били быттыкы быттыкы маарыйабын иҥин диэн ырыалар ыллыы киһи. Ону үчүгэй баайдык ылынан итини кыайа тутан ыллаабыта олох. Онтуота билигин отто ити клиппит оҥоһуллан дьиэ кэргэн билгэлэһиилээх буолуутугар ол биһиги эрэ дьиэ кэргэн буолбакка осуонан дьиэ кэргэн билгэлэһиилээх олоххо тардыһыылаах уонна бу кырдьык бары мустан үчүгэй байдык күн сиригэр орто дойдуга олоруу туоһутун дьиэ кэргэнинэн бигэргэтиигэ онно атын ыаллар көрдөхтөрүнэ эмиэ наһаа үөрэллэр дьон сэргэ уонна итинтэн Эмиэ дуоһуйууну ылар буоллахтарына биир бу ырыа күүһүн биһи дьоҥҥо сэргэ мааса биэрдэхпит диэн. Хайдара онтон астынаҕын. Оннук. Вот. Екатерина Алексей Егоровтар саха ырыатын Юрмалаҕа тиийэ ыллаппыт дьон буоллаххытчы инне таһаарбыт дьоҥҥут инне гынан биһин хакиан туттабыт онуттан биһиги дьоммут ону бартын билэ көрө истэ сылдьаллар ол туһунан бириэмэбит да кылгас онуттан эн бэйэн баҕа санааҥ тугуй? Баҕа санаам диэн этэҥҥэ сылдьыы диэн сахалыы сэмэйдик. Ол биһи билигин холобура наһаа ол биллэ көстө сатааһын буолбакка били хайдара бэйэбит этэҥҥэ бу ыччаты оҕолору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Инньэ гынан ити сит эйгэбитин тохтоппокко төһө күүспүт кыахпыт баарынан үлэлээн хамсаан иһэргэ онно барытыгар оттон үрдүк айыыларбыт күүс көмө буолалларга баҕа санаам оннук. Онно киһи ханнык баарар киһи баҕа санаата оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ этэҥҥэ буоллулар. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ. Сөп ити бэйэҕэр оттон саха норуотугар, саха ыччатыгар чуолаан тугу этиэҥ Туох буоллаа дии. Мин холобура ырыа эйгэтэ буоларын быһыытынан саха ырыататтан хайдан иһэригэр үлэлэһиэххэйиҥ диибин. Уонна онно туһулаах анал үөрэммит дьоннор итини республикаҕа таһыгар ханна да барбаккаҕа дьоҥҥун норуоккут хайдыылаах буоларгар онно үлэлээн хамсааҥ диэн. Ол сыанан биһиги тыллаах-өстөөх культуралаах норуот хаһан даҕаны сүтэн кэхтэн хаалбат. Онон оттон ити баҕа санаа мин эрэ баҕа санаам буолбатах. Бу биһи көлүөнэ баҕа санаабыт ыччаттар дойдугутунан киэн туттан, дойдугут туруктаах буолуутугар, дьоммут-сэргэбит этэҥҥэ буолуутугар онно күүспүтүн кыахпытын ити туох буотах буоллаа диye пафоснай тыллар буолбат. Итини холобура саһаран истэххинэ ити ис сүрэххиттэн кэлэр тыллар буолаллар. Онон ити дойдуттан бара сатаамаҥ. Атын сирдэргэ омук сирдэригэр иҥин. Саха сирин сайдарыгар саха эрэгэр үөрэннигит туох баар кини халгыыннан тынан кини аһын аһаан. Онон дойдубут республикабыт дьоммут сэргэ хайдарын тугу үлэлиэххэ хамсыахха наада. Вот ол буолар. Сөп дьэ, Алексей Васильевич, дьэ бу бириэмэ булан миэхэ бу студия кэлбиккэр, биэригэ кыттыбыккар үсүрэппитэ махтанабын. Онуттан өссө төгүл дьэ бу ырыа айааччылар союзтарын үйэ чиэппэрдээх үбүлүөйүнэн истирэхтэн эҕэрдэлиибин. Эһиги бу түмсүүгүтүгэр, эһиги союзкутугар дьэ элбэх үлэтигэр-хамнаһыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук эрэ буоллун. Тус бэйэҕэр биллэн турар айар үлэҕэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, чэгиэн доруобуйаны, бары үтүөнү баҕарабын. Эһиэхэ эмиэ. Оннук эрэ буоллун. Күндү күрэчирбит бүгүн хара далыгар биэригэ ыалдьыттаата биллэр ырыа айааччы, Саха Республикатын норуодунай артыыһа Алексей Васильевич Егоров. Болҕомто иһин махтанабын. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.